ndiye leronso akuti kanthu nkako akutanthauza jana azimayiwa ndipo ngakuti azimayiwa ona nabo chimwene azimala amenewa ndamulilongwe akuti kanthu nkako kamwini kamatukwanitsa umakhala odzidalira umakhala ndi chinthu chako kudzidalira kuti ulina asamakutukwane nacho ndenu kanu nkacha ife athu ndikuongelesi toyamba athu ndikula Malawi kachiwiri athu nchipani cha Malawi Congress Party ena ngatokhala nazo zawo zipani koma ife tinyadira chathu chipani cha Malawi Congress Party chifukwa kamwini kamatukwanitsa kudzikhala ndi sense of ownership kuti dzidalira kuti alineyo koma zanga ndi izi izozo zingatikutukwanitsa ndiye nyimbo yoti Brian tiyambe ndi nkhani ya food security. Muli ndi mapulani a mtundu wanji ndipo zimene mudalonjeza Amalawi 2020 when you look back 5 years down the line pada akambidwa nkhani za kudya katatu when you look back mukuona kuti mwatumikira bwanji Amalawi pa nkhani ya chakudya Amalawi ali better today ndi mmene munapezera 2020 Brian funso limene ndofunikira kwambiri chifukwa iweyo kuti upange walesirero ndio kuti unadya kuti upeze mphamvu zondifunsa inenso ndio kuti ndinadya ndeni kamakamba nkhani ya chakudya tizikhalapo ndi chidwi tikakamba kuti tidalonjeza chakuti ndipo chakuti chitachitika Brian ndifuna ndikuuze kuti zimene tikanena manifesto ya Malawi Congress Party zikuchitika chifukwa it's a process ndizinthu zoti tidaziyamba zikuchitika mwachitsanzo tidalonjeza kuti tidzalimbikitsa ulimi wa nthirira ulimi umene udzathandize kuti tisamangodalira mvula yokha chifukwa panopa pofuna kungonenapo sikunokokha ku Malawi koma tikapeza kuno ku Malawi mu zaka 10 zapitazi mvula yadyetsa njomba Amalawi amene mwina ngati okhala pabwino kwambiri chifukwa chokuti ndikulimbikira koma apezeka kuti ngovutika kwambiri chifukwa chokuti mvulayo yawadyetsa njomba ndipo zindikira kuti nyengo idasintha sitingamakambabeza kudandaula za kusintha kwa nyengo tilimbikitse njira zina zothandizira kuti tidzilima mozida yatokha ndi akhazikitsa ndondomeko zoti tikhale ndi ulimi wa nthirira ndi ulimi wa nthirirawo ndiye kuti tidayamba kutsimikiza poonetsetsa kuti maskimu amene adafa kale kukalonga kunkhatape kuzomba kuchikwawa maskimu amene alimi amalima kumathirira adaferatu amene awatitanso ali tsopano ayamba kumalima maskimu amene ati ndiye kuti tsopano tingationena kuti chimene tidawalonjeza alimi chachitika komanso tingathe kupitiriza kuti sidamalize chifukwa tonena kuti sikonse pamene tsopano ulimi wa nthirirawo wafikapo koma tikanena kuti dalonjeza ndipo tamba kuchita ndipo zikuchitika ulimi wa nthirira uli paliponse funso langa linalipo kuti tidagwirizana kuti tidzidya katatu because this is what you told ndifikako kumene kuchifamu tusudya katatu umesomamba walima ukalima kudya choma chikolola ukachikolola ndio umapita kuchigayo ukangoti utidya katatu ngati zonse ozilandira chifukwa chake nyimbo ija kandi Mzimu Woyera anakuthandiza kanthu kako kamwini kamatukwanitsa ifeyo Malawi Congress Party timakhulupirira kunena kuti munthu kuti uzikhala ndi kako kuti uzidya katatu ndo uzilima uzikhala nacho chako osati chinthu chochira kuyandira chifukwa chike chimatukwanitsa tsono kuti munthu wakumudzi akalime ndi akudalira mvula sizithandiza ndeti kuti timthandizire munthu uja timpatse ulimi wa nthirira ndi amene angathe kukhala ndi ulimi wa nthirira sayang'ana kuti ino ndi season ya mvula amatha kulima nthawi iliyonse ndi munthu ngati ukulima nthawi iliyonse ungathe kudyanso mokwanira nthawi iliyonse ndi chinthu chimayenera kuyamba kumapitirira ndeti kunena kuti zimene zozo zimene tikuchita as Malawi Congress Party now funso lako lonena kuti panopa anthu akudya katatu ndili angamotere Brian sitinafikepo chifukwa tikatantha kudya katatu ndiye kuti Amalawi onse akukwanitsa kudya katatu tilakwa koma tikanena kuti mwayika maziko okuti Amalawiwo mawa angathe umaona kuti angathe kukhala ndi kuthekera kudya katatu I will say yes
chifukwa chake ndikutero Brian chifukwa muchaka cha 2021 dakhala ndi maganizo apamwamba onena kuti izi zomangopereka fetereza matumba awiri kwa mlimi mwina zikuthandiza komonse kwambiri yambe kupereka ngongole za ulimi kupyolera mbunge jalanifi mbere amba tsopano kupereka ngongole za ulimi. And Brian, last year tapereka ngongole za ulimi kwa anthu ochuluka, and this year tikupereka kwa alimi oposa 400,000. So alimi 400,000 dziko la Malawi, it is as good as saying we are covering almost all parts of the country. Amene apendi kutekera kugula zipangizo za ulimi, amene apendi kutekera kupita kumadimba, amene apendi kutekera kugolola zakudya zokwanira. Ndikuti Brian, process iyo ikuteka koma tikabwera pano pachulu nkwena kuti Malawi aliyese akudya katatu ndezimu yakwira Yehova. So sitidafike poja katatu, sitidafike poja katatu monga mene mudalonjezera 2020. Nimene ndikunena zo Brian kuti si wina aliyese ndikuti process iyo ikuchitika koma sitinafikire wina aliyese ndipo sizingateke kuti muzaka ziwiri zitatu aliyese mufikire mukwaniritse. Munakambapo nkhani ya fetereza. Chidavuta nchiyani kuti fetereza alongosoke kufika mu nthawi yokwanira, nthawi yabwino mu 5 years yabomala, because it has been a mess. What went wrong? What went wrong? Chifukwa sinamalize. What went wrong? Chifukwa timamva kuti fetereza wakagulidwa ku butchara, wakagulidwa ku pharmacy. This has characterized purchasing ya nkhani ya fertilizer muboma la Nuli. What went wrong? Are you happy ndi mene mwachitira hando nkhani ya fertilizer in the 5 years? Brian, wakamba nkhani ya fertilizer ndifuna ndikambe kunena kuti ulimi umadalira zipangizo mbewu komanso fertilizer. Komanso fertilizer ayo tikamati umwidanitsa akutanthauza kuti sachokera ku dziko la Malawi. Kumene kumachokera fertilizer dziko lonse lapansi ndi Ukraine ku Russia. Fertilizer amachula ochuluka ikani buku ngati ufufu zapina kuli konse Egypt pang'ono komanso Morocco pang'ono. Fertilizer amachifera maiko amenewa Zambia, Malawi, Zimbabwe, Mozambique timadalira Ukraine and Russia kutibeletsera fertilizer. Ida ngamba nkondo Brian chaka 2020-2021 fertilizer labo ya munthawi yake ndipo tinagawa munthawi yake ndipo tinamgawa pa mtengo wabwino. Koma idango bwera nkondo ija kutoka kumachokera katundu huo ndiye kuti competition, demand and supply. Fertilizer amapeseka wochepa ndiye kuti ofuna aka ochuluka. Chinachitika choti fertilizer tikumtenga kunja sitikumtenga kumbali kuno, demand ikakhala ochuluka, supply kukhala yochepa. Kapena ofuna kugula kukhala ochuluka koma katundu nkumapezeka wochepa, zinapangitsa kuti kunja ako fertilizer mtengo wake ukwere. Ndiye fertilizer uwera umapanga affect budget imene munapanga malitiko. Zimene munasayana ku parliament, zimene munakonza ku parliament kuti chaka chino tigulira alimi 3 million or 4 million. Ndizimamba kupangana affect. Chifukwa kuti kunja kumene mmayembekeza kuti mugula fertilizer pa mtengo wabwino wakwera mtengo. Iweyo kunyamuka pano kuti ukagule bread. Kana wapeza bread kuti ukagule mwiri, koma wapeza bread uja kuti ngotola umakagula mmodzi. Izi zimene zinatichitikira ife muzaka ziwiri zitatu zapitazi kuti mpondo imene timati Russia, Ukraine kumene kumachokera fertilizer amene amathandiza maiko aku Africa chigawo chino osati Malawi yekha kumeneko fertilizer uja tsopano amatuka ochepa komanso akamatuka mochepa ndikuti amatuka otulirapo kubwera kwa fertilizer amene uja kumakhala kukangadala. Ndiye kuti fertilizer uja kamafika kuno tawi zina kumasemphana ndi nyengo zimene ifeyo tikuzifuna mmunda. Unafuta kuti chinalabika ndi chani. Yes. Ndiye ndikunena kuti we were affected with external factors. Osati za muno Malawi. Koma kuti kumene mmakagula katundu. Komo logula fertilizer mukulidziwa, how did we end ku pharmacy ndi ku butchara? Vudo limakabula kuti mukangolenga kangani kamodzi kukhalanga tilizonse zimene zimachitika. Tagula fertilizer ochuluka ndiko muno ndipo tamugula madongosolo. Zimene mukunenazo ndi zimene chinachitika chimodzi chimenenso anachigwira ndi ma systems amene a president azakwera anayika m'malo. Pakomo pano mukatapeza kuti mulonda wagwira wakuba vudo si mulonda aweyayi. Ndikuti mulonda akugwira ntchito yake. Iyo simunkadziwa kuti kunja kuno anthu angafuna kugula fertilizer molapika.
system imene anayikamo achapera kuti ngati zinthu zikusokonekera tipezenzira zotulukira zina zake zikusokonekera ndendo omwewo masystem omwewo amene anakhazikitsa achapera ananazo kuti ena ake amafuna kugula fertilizer molakwika nkuchimitsa zimenezija ndipo pakuti pokulankhula kudziwa kuti tapeza wena amafuna kugula fertilizer molakwika ndefe tayimitsa zimenezo basi akuti mwagula fertilizer no anthu ankafuna kugula fertilizer molakwika koma chifukwa President Dr. Lazarus Makafe Chakwera anayika ndondomeko zopanga prevent such type of malpractices ndondomekozo zinagwira ntchito ndezitagwira ntchito tinayimitsa koma fertilizer yese amene akabwera mdziko muno kumafika nkumagawira Malawi wakhala kugudwa mabwinobwino ndipo palibenso milandu ina iliyonse koma mmachita lero kwambiri pa zimene tinazigwira tokha nkuona kuti ichi sichoyenera simwe munagwira anthu ankani it is us mu system imene anayika Dr. Lazarus Makafe Chakwera amene tinanena kuti ichi so amene munagwirawo ali kuti ndipo adalandira chilango chanji. It is a system people were sent to intervention ndikunena pana nayimitsa ntchito palibenso amene akugwira ntchito anatengedwa ku court and you know that you know the processes were done that much you know Brian if the Attorney General anayankhula and the Attorney General even went further to go and correct those things mudzipo ngati munomo simungakhale ndi anthu ochita zofanana m'maganizo koma mukayika ndondomeko zoti wina akati asemphanitse zinthu ino ndikumadukira zinthu zokuti zikusempana ndikuzichita correct ndiyoti muzithokoza kuti amene munayika pampando akukhonza ntchito yawo. So I want us to move on koma you want to say kunena kuti abuchala ndi akufamase mudagwira ndinu because I remember nkhani imene idabwera ku parliament it was the opposition amene ananena kuti kukuchitikatu zinthu so do you want to take credit or you want to say kuti the opposition ndi amene. It's not about getting credit, it's about working and telling Malawians the truth. Parliament is government, the three arms of government, judiciary, legislation, commercial, national assembly. So mugadi parliament is parliament not government. Ya kuma zinatengera misongo di malandira ija siboma asumeni. Zinatengera Samia Suleiman. Yes. Amakatenga zinthu zoti zachitika kwina kwake ajipeza ndeno kumagati yankula parliament. Chifukwa ali platform yoyankhulira. Kuoneka ngati zinthu zwana zipeza ndiwo. Koma it's not them. Let's move on because people can say the systems were bypassed, including PPDA and DSCB, but we'll talk about it another time. We don't have much time. Nkhania ina imene yamanga nthenje in these elections